number of speakers kok sanai borok rok besek bang tei development of script rik thai sanam jak phane hini manosong hingkai te kaisa tongo written literature kok rubai besek seijak tong hingkai o kai brei nangkukma manei rok engkha bahai ke thangai tongman o kai beri manei mangkhangke kaisa bosongni kok thangjak hini manosong o kai brei kok manei rok geri hingkangke a kok no seng kirima simsa hini mano hingka amon bagino chini kok borok sana thangkangke o kai beri manei bebak no tongo official language number of speakers development of script written literature o kai brei je bani nang mani mani elements of je tong mani bebak no tong bayo kangkai ang o kai brei mani nyitui no thaisa kai cheri sai thangnai uilang sawana official language kangkai chini kok borok Tripura habang bai go sijak 19 January 1979 BCO. Obo ko sima simia. Tripura has te asai mase kok borok kok bai. Ha bo sini kok bo sini sini mungbo ohani bahai bai no sini jago. Hingke bisi kedeng ma ulo se Tripura habang kok borok no official language hinai gosiu. Oro satai klayo je kok hapang bai go sijak tei sinijak a kok thangai tongnani balai khe laikubu hingkam bagino chini kok borok kathang hini jeng saimano kathaiya tamni hinba officially language recognized kok borok no hingkam bagino जोङो किरिमा सिंचा जागाव सगैया जों अलरेडि recognized language जोङै गसे जाक्से हंखाय जों अमना चाइतुगै तेबो कुदुक सागाव तिसानानि चिनि याक्रि सेनानि बेलायखेचे गलाय हंखाय second point आं थांना number of speakers माने कक सालायनाय बरक बेसेक बां कक बरक न hingkai kok thangai tongnani bagoi sanai rok besek bangmani kok bo kasao o jagao tam hinba number of speakers borok besek bangni kok kasao o jagao kok thangnani bagoi a kok no sana bo nango kok sana simia borok bo bangna nango kok sanai borok kisa hingke a kok no hapang sinumung tei gosu mengrina belai kok tugu chini kok borongna sana thangka hingke haste kitingoi o kok sajagai tung tei census report busuk saimia haipano 12 lakh ni salai bisi o kok borogno sanai bororo Tripura haste o seng manai tung hingkai chini o kok tei gelak-gelak hingcheng wansugo o kok kucuk sakawan kasanai busugono tongnai tei tolak gelak-gelak tei kirima singsang gelak amona seng jaikhe saitogoi naitotokhe tlanggoi tebo जों sasakai toninan simise nango ambagino kok thangai tongnani bagi hingkake number of speakers borok besek bang akok sanaini o kok phayo omongka second points belekheno nangmani thirdly ang sawana development of script ni issue to pailaya tapan pailaya ko kamo engoi no tongo haibano an bagi khai script issue asek ang problem klai jagya tamni hinba जों university rogobonogo जों bai script khai dong kaisa Bengali script bai kaisa Roman script bai hingkai majority no Roman script bai sei tonglayo hingkai ang bagi khai ang asek amorono problem jagya hingkangke tabu script
tui je sana thangka angkai amo chini script tongwi no himano tamni hinma जों बांला बायदासै रमान बायदासै देवनागरी बायदासै हाइफाइनाव चिनि कक सैजागै न दं ओंखाय ओ जे स्क्रिप्ट जे मेटार कक सामानि कक थांनानै बागैखै स्क्रिप्ट नांगौ हिमानि ओ स्क्रिप्ट जों सै न दं ओंखाय ताबो ओ जे थाक पॉइंट्स अमबो बेलेखना नांगौ तामनिबा चिन कक बरक सैजागैसो दं ओंखाय अ कक गमागला sini jagay no tongnai gangkai angkha kayo salsa script issue je tongmani omobo solve ngan hinai angkha khlayo hapano ang asik details ama thanglia oro sabai klayo kok bahai ke thangwi tong mansi gai script nang kok thangtani na gangkai already jeng sui no tongo sai tongo ga aro gangkai jeng asik wananan thayo थांनानै लामा नुजागिया जों आसुक फटोबो थांनानै नांगिया तामनि हिनबा चिन अलरेडी जों सै दं ओंखा लास्ट ओंखा रिटेन लिटारेचार कक रुबाय सैजाक बुसुक जरातै दं कक थाङै तंनानै गांगाय कक रुबाय सैजाक बनाङो ओंखाय ताबुक रिटेन लिटारेचार कक साना थांगांखाय oral literature ni kok thai bo sabai klayo tamni hinba oral literature je puru son kok sawong kangkai amo bukuk bai sajagi simi tong seija koroi ge written literature kangkai sajagi bo tongo seijagi bo tongo tini bo omahai boy mela ro sungnogo seilayo pailayo phallayo kabangma boy release bo ngui tongo painai pai tonglayo phalai phai tonglayo seinai sui tonglayo phainai bisio bo target khai boi seinai sui no tongo okai omo hai written literature chini koroi hini meya chini written literature bo tongo development of unko dictionary karijak kabangma tongo koklop karijak kabangma tongo drama short stories novels ओंखाय गोबांमा अमा हायरक सैजाक गोबांमा चिनि लाइबोमाव गोबांमा मानथगो ओंखा आमो हाय मानैरक जेपुरु चिनि तो भाव अमा हायरकै मानो आरो हंगै जों साइमानो कक ते थैलिया हिनै कक ते थैया तामनि हिनबा अरो काइबरै जे सामानि ऑफिशियल लैंग्वेज बतंगो number of speakers botongo development of script by sei dong layo literature bocini kupulong kabanga sejak kangkai oma hayo kangkai chini kok te thuya chin kok kethang si ambageno tini oma hai kok niti ang satai kalayo kangkai seng tabuk ani kok sana nih kangkai oma haje tini pandawa ang kok sana musung maka oma haje sini kok tolawa kelai jagia ya kusuk sakawa kazak sih cái sini kok no jeng systematic khai jai ke amon nai ko lei nai to khai tabuk lang na ni sih tam hin ba ang sai rika o kai boi manai nangkung ba manai tong buini bosong ba to phawa o kai beri mani phaino koroi tamni hinba chikon do pharok kabangma kok simi salai tong seija koroi script koroi mano ba bukok bai salai simi tongo seija khai koroi engkai chini kok bebak no tong engkai tabu jotoni nangmani hingkai chini do phawo sia rongo sirinani ओंखाय कक बरक माया रक बा दफानो सुगलै तंनाय बर रंनो जों आमरंनो सिसारिवै आमरं फिरक मुं मारिनाय नांमानि बरक सामुंगा माथे पानाय गोबांमा बरक दफानो सातनि हामग्रायनि बागै सामुं सितराव लांनाय रकबो दङ आमरंनो मोसों मासिनेनाय ओंखाय amono tini sanan musuk makai chin kok borok no jeng kusuk sakawo
kari tebo naithotokai tlangai amano chung sasakai tonenanisi already develop chingjak chini kaibori mani tongo mane chini kok borok already develop hangka amano tini nani topik o kaibori je nangmani manui omon tina angkok sanani phayo omongkha belekha nangmani language bahike survive ngaiman language survive unjak sichin kok borok hangka amono sung tebo jaikhe nangmani borok samongo thepawi chin kok borok tebo sung sasakai tongninani amo se chin chai tongmungma tongnai hangka hambai jotono no ani kok usuk jaro ang mathak chenai